Mo bwrwi ba tamo mo kobor hai khe mwnwi tongkha hai wasira musira khaiwi. Kobor hai khe hai mwnwi tong khwak khwak khaiwi. O si chwla to tei chwng twi khajak khai sitra mani ha sakani sitra khe ang bono hamjak tong tinai phu sitra mani kobor hai chwla bo twma. Tamo mo bwrwi ba ano da mungsa se hamya uansugwi tong hwno. Lok lok khe naisigwi hai mwnwi suru mwnwi suru wngwi tong. O kopol ang bo kheno duita chwng twi khe khai haijago. Tamo khaisina lasi tong hai kisa. Sitra mani, kono jaga phano chwlani gorong kwrwi sitra ma. Nono le imango phano ta nukthu aswk khe sitra. Am tamo omo chwla bo bwrwini type. O ko nwng ani kokrokno chajak kha sagwra di. Ang nono chajak kha, nwng le ano chajak kha. Chajakna kok se sai tongkha. Olo saharano phone bai. Tabuk salai wngla ulo sawan do. O kon khe ang thangkha do, bo bai kaham khe tongdi. O mare, tini chwla khoroksa bai barimani ekdom sitra, ha sakani sitra. Bo bwtwi chwla bo, bwtwi, belai de sitra mare. Are, nwng o chwlano nukhe waisa bono heart attack wngwi thangano. Ekdom sitra.